Umakhulu wam lalingabekwa libuya nodaka. My grandmother. Ndinalo step brother sam. Siyaxuthwa-xuthwa kulo mathwasa elivezandlebe. Yabona loo nto le? Maxhosa anantsikile barongo ukufa mntaka bakho when it comes nevezandlebe. Ungakulinge uthi utshata umfazi eze nomntana wakhe. Hayi. Ngelo xesha kude kuculwa kuthi yela kwaba nelivezandlebe seliqhutsula amehlwana. Cabanga ukuthi umuntu uqhutsula amehlwana ivezandlebe likaThixo. Uyayiva ndithini? Iculwa laa ngoma kanti iculwe lubrother wam. Yayicula umakhulu wam. Seliqhutsula amehlwana ivezandlebe. Abe ewaqhutsilile amehlo ubrother wam. Kanti kuculwa ngaye. Abazali bethu basibende nje iChristmas. Bahamba 1 week eChristmas. Kwani basishiya pha. Emakhaya xa ushiya abantwana. Phina. Uyabondla every month ufanele kube khona ileta, kube khona imali. Tatam nomamam azange bayithumele imali. Zange babhale neleta encinci. Ekwasisaphila sathina sadimfiswa phaya. Kwabe kukhona oodabs bam. Oodabs bona hayi ngaba abantu abathumela umama wabo imali. Every time omnye ezala nje uzisa umntana wakhe dimfuka umama khe uyazi ma uyamondla. Dimfuka umama wakhe, ndaba ngunini wabantwana. Ndingumntwana. Ngapha fama ndifunde isiXhosa. Ndifunde kuphilwa kanjani elalini. It was a village. Uyokha amanzi from the stream. Uyahamba emasimini uyofuna ubulongo uzawubasa. Ndizobasa umlilo we-3-legged andwazi. Fanele ndiqale phansi ndifunde. Ibrother yami step brother into yandihetha kakhulu azange asiwe esikolweni uPeter. Kwafanele ayokolisa inkomo. Do you know enga enobrother wam? Laa mntu lowana wenza ezinye izinto wagwetywa 35 years. Ngoku wayeseGroenbent. Ubomi bakhe wabukhulela ejele. Impatho yakhe yaba bad, creator the animal in him. Wayesilala emasimini ndiyomfune ndingamazi elahleke inyanga yonke uPeter hambe nezikhukhula. My step brother. Kungakho umuntu okhathaleleyo maye ulahleke kuthiwa mbomfuna ndihambe ndiyomfuna emasimini ndingamfumani. Kuthiwa lale phandle. Ivezandlebe. Abe umamam notatam betya i-nice time eRhawutini. Yandiva ndithini? The only time when my father and my mother came back home, bevisitile. That was 1986. Yeah, I think so. Ababhali nencwadi encinci. Abathumeli neblade rand. So ke ngoku ithini into? Sela sithuka kuthiwa yo hayi wandenza ubani. Bazisa abantwana wathi bhanqa. Okuwesa uze nevezandlebe. Fika wasithi dimfi ngalo. Wabedimfize ngalo ivezandlebe. Ivezandlebe labe lihleli. Uyandiva ndini? Singumthwalo. Abantwana bentombi bazakhe kaloku ngaba benza abafundisa thina bathini. Udadobawo wam omnye mna ndade uba wayetitsha. So bendihlala naye phakathi kweveki. Ndizokwazi uba ndi-catch up fast ngesiXhosa. So akwazi undititsha endlini yakwazi ndithini. Ngeweekend ndipha kwamakhulu. Ilife yam yayimosheka xa ndikwamakhulu because fama ndithi nzima makhulu wam. That woman made me the strong woman that I am. That woman built me. That woman made me ukuthi yazi intoni, no matter any load of challenges ozayifumana inikeza apha kuThixo. Xa izike mna ndagqitha kuzo. Yabona mna bendazi ukuthi xa ndivela emthonjeni ngo-4 AM kuba khona into ethi danya kuthiwa sisiporho phambi kwakho. Ndiyofunana nomntana nestep brother sam ebusuku sitshayisana nezinto esingazazi mazizithunzelo okanye intoni
Eastern Cape, being umntana kanyana wakhe oyi-1 qha utatam akamzeleyo. Hayi, akho gesi kaloku, uzazibona phi igesi? Uyakuduza ebusuku, uzawuwakha amanzi ngofo. Sinde entweni ezininzi mna, kodwa ndasinda. Ibrother yam ayafunda at all, akasazi isikolo, zange asiwe esikolweni, kodwa uzawukolusa. Asizumqasha omnye umntu bayolusa uba aba bambeke apha bazange bathumele imali. Zange asazi isikolo, sise-Eastern Cape. Wabuya utata wam ngo-1986. Wabuya utatam ke bevakatshile nomamam, sebena-2 kids ngoku, the sister and the younger brother. Babuya nabo bazele ngoku, sesiba ngapha ekhaya ngoku 4. Xa sesiyi-4 kanjalo, utata wam ke kwaba mnandi. Hayi, hana nawe makhulu wam pretend as if nothing happened. Hayi, kumandi. Tatam ke ngoku yena wabese, I'm sure weva ngabantu belali ma, yeyi, abantwana bakho bebengaphathanga kahle apha. Kaloku akho mntu bendingeke nje ndiyixele emntwini omdala. Kaloku kudala wawungaxeli umntu omdala, awukwazi ukutsholo uthetha kakubi ngomntu omdala, awukwazi. So tatam ke wafuna inxiwa, ne? Wathola inxiwa lakhe, wakha fast i-2 bedroom ezawushiya bani? Umamam nathi. Heyi, kwaba mnandi, yho. Hayi, mandi utatam uyakha sikotoni fast ngama-bricks. Heyi, wantoni nakufaka ifestile kwathiwani utatam fanele uba ahambe. So utatam yena bekufanele uba ke ngoku eze kwi-meeting nge-3rd zikaJanuwari 1987, ne? Because kwakune-meeting yama-councillors. My father was one of those first councillors zakudala. Ibonda, ewe, yena wayemele amaXhosa akuphi? Asehostela. Abanye bemele ntonto, yena wayemele amaXhosa utatam. Uthe utata ehambe meeting bekuzaba nge-3rd, uhambe nge-2nd, tatam wathola i-accident wasweleka. Sigqiba kuthola ikhaya elisha, sihlala nomama wethu nabantwana basekhaya kumandi. Tata wasweleka, yafika impi. Isithi utata uthole i-accident ubhubhile ekhaya. Mbulelo noSolomzi. Oh, yini usana lwam bekutheni libuyela kulo nontindwa, kuba ngempela wayehambile. Heyi, ntonto. Ngoku umbulele unyana wam. It was difficult for my mother to bury my father. Xa egqiba kungcwatywa utata wam, umama wam, wemka wathatha la masana amabini umamam, wabele eRhawutini. Undishiya nabani? Ne-step brother sam. Wes ke ngoku izinto kwathengiswa laa mzopha sowakhiwe ngutata nomama, sibuyela kwamakhulu kwakhona. Story of another day. Okay. Ngelo xesha umama sike selapha eNantsikeni, apha eRhawutini ke usikehambile ke ngoku. After all that, mamam ke wamana ke ezawutshintsha from one man to another, wade wathola omnye umntana, but umthalise my younger brother. Umthalise kudala man. Mamam ufike ilife yakhe, she still felt ukuthi usesemncinci ngena yena ukuthi angamane etshatululwa kwamane etshatululwa. Siphi ke ngoku sisekhaya, ndithi ushiyile mna nebrother yam. So wasishiya apho. So ibrother yam eselusa, mna ke ndahamba ndaye boarding school, ndenza standard 8, ndenza standard 9, ndenza standard 10. So xa sendigqiba eMontreal ehuku. So ndithe ke ngoku xa sendigqibile ke ngoku mna esikolweni, kuzawuba kuDisemba ngoku, fanele ndigoduke ndiye ekhaya. Kwaba khona umama othile, lo mama wayenguye ondincedisayo lo muntu, ibrother yam xa ilahlekile emasimini, uyabona, andifunise yona. So wayeyibona laa mpatho ukuba impatho ayikho rayithi yabantwana apha kulo mzi, yabona. So the way bephethwe ngakhona, so akayithandi. Lo tata wathi mamela, lo mama wathi mamela mntanam, yazi njengoba kunjena nje bendicinga ukuba wena niqhweshe umntana kokwenu,
Otherwise wawufa lo mntana lo. Ezikhukhula limane nimthola ngazo ethini. Lo mntana futhi sengathi unezilwane. Umntana wayesengathi uthetha yedwa. Athi hayi, Nikile. Ntoni. Uthetha nabantu kababonayo ecaleni kwakhe, but thina sibaboni. Lo mama wathi, into endizaniceda ngayo mna, ndinganiceda ngemali yokuba nisuke apha eMonfrey. Ze nithi xa nifika eziteksini na, nithi nicela ukuya eRhawutini. Ndithi nantsi i-address kamama wenu. Lo mama lona ebeyazi i-address apho umamam notatam behlala khona, kuba ebeqhele ukuya eRhawutini. Nantsi i-address, ibambeni ke nithi niya apha. Uyabona? Hayi, savuka ekuseni. Qoma ndavasela lo mntana emhlanje ndifuna ndalala ndamkhuhla wamhle. Lo mama lona seke mthengele intoni ibhlukhwana nezihlangu neentoni nehempa nethile ke ngokufana masivukiswe ngofo siqhoshe umakhulu ngopi elele engasiboni. Xa ethi ngofo ekuseni andithi ucimba kungela xesha ndiyokha amanzi bona bayarhona. Hayi, ndayikhalisa iAmerica kiti ndivuse lo gone sahamba. Sasuke elalini yethu sawokha ekuseni nalo mama sawuqabelela kwenye ilali. Ibhasi yasekuseni yafika eMonfrey. Xa ifika eMonfrey etown, hayi ke saya emateksini lo mama sekejikile. Hayi hambani naziya iiteksi ezeGoli. Zaniye Vereeniging nihamba ngale nto. Hayi, ngelo xesha kwakusavunyiwe ke kuma hayi sawubhatala phambili. Hayi, sihleli ke ngolo mama besenzela umphako wethu wesonka nenkukhu. Hayi, nentoni esenzele ke ngoku nenqodi. Yazi inqodi intoni ngesiXhosa? So ngumbila ogayiwe ngelitye sekwenza umdoko. And then inqodi ke imandi ukufa esiXhoseni. So iyaselwa ke. Yenzelwe ngesipakupako esithile. Sazi isipakupako intoni? Isigubhu sisipakupako ngesiXhosa. So esenzele ngaloo nto ke wafaka ebhekini ke sinaso ngesimane sepakupakuza. Enkqona sizithi nyama sizithela nyama. Sihleli apho yahamba iteksi yeza eRhawutini. Iteksi xa ifika eRhawutini, hayi ke siyafika mntakaba umamam ke uyitshirikazi unomyeni. Hayi kulapha mama ndisise abantwana. Hayi bafunani? Yabona mama babahlanga. Hayi shiya lo inkonko lo mbuyisele emva. Lo bhuti lo akazange andibuyisele emva. You understand? Ndathi ibhuti ngubani una yale teksi? Andizimdala mna. Ngubani una yale teksi? Ngubani bani ndaqonda mtsho ndihambe ndifunda standard 9 before manje ndiyokwenza imatric. Ndathi ngubani le una le teksi wathiwa ngozibani bani ndathi ngicela ukuyibona. Ndathi ibhuti ngicela ukuthi ndisebenze nje kancinci apha eRhawutini ndizokwazi ukubuyisela imali yakho. Wathi ubhuti hayi mntanam, next year fanele uyokwenza imatric. Andithi uzoba imistress yam wena ke ngoku. Yazi mistress bayinkazana kum. Ndavuma ukuba inkazana yala tata waye double age my father. Ndakwazi ukuba ke ngoku lo tata andifunele iroom ndihlala eJoburg. Xa uthi Januwari ndahamba ndaya esikolweni boarding school, lobhuti wabhatala yonke into la tata. Ndafunda ke ngoku ngele esikolweni ndenza imatric yam. Ndagqiba ndabuya eRhawutini ndiseyintoni inkazana yalo tata. You understand? Kuna more than 100 and something taxis lo tata. Yi-owner yazi taxi. Lo tata took care of me. Ndagqiba esikolweni ndabuya eRhawutini. Xa ndibuya apha eRhawutini sefanele ke ngoku ndifune umsebenzi lo tata. Ndithi ndiyazazi manje nendawo yokuhlala apha eRhawutini ke ngondifunele indawo eVereeniging lo tata. Yena ngwase-Everton. I will never mention its name, but there's a big bosses zamateksi by then. So ngeli xesha ndithi ke mna ke ngoku ndisezawo nacinga indaba yokuya euniversity kwaba ne-taxi violence wadutyulwa wabhubha. Ndiva ndishiyekile ke ngoku ndizawuthini, but at least ke wayegqiba kundipha imali. Ndinemali enough. Ndacinga ke ngofama ndithini ndibuyele ekhaya ke ngoku. Kulaa mama wandixothayo wathi mna ndibuyisele eEastern Cape. Xa ndifika laa mali wayeyifumene okokoko wayityayo ukusweleka kukatatam seyiphelile. Bahambile na abantu bebelandela laa mali kuye. Umamam sekuyahlupheka ke ngoku. Bandimo bakhona ke ngoku. I must take care of my mom. That was when sikwazi ukuhlala for the first time.
with my mother. That's how I came back to Joburg. Kwaba right. Life is fine, it's fantastic. So I must look for a job now. Ndaqala ukufuna umsebenzi, ndaqala ukusebenza eLens, sebenza ema-kitchen. Yo! Funa itatsha laphat. Yamandiya, apha ndithini ndisuke eMandiyeni ndayosebenzela i-Coogans, ifactory yama-peanuts. Hayi ke ndaqala ke ndabaqhafuqhafu ke ndaba ngusisi orayithi ke ngoku sendikwazi ukuzithengela, sendikwazi ukunuka kamandi ke ngoku nditshintshile, understand? Hayi nje sendijola ngoku, ndajola nelinye isotsha. Lethi izawunditshata kodwa fanele ndibe nomntana before ke ngositshatana. Ndaba pregnant. Wathi ke ngoku kokwabo xa bezile ke ngoku wathumela abakokwabo ukuthi bazobona le ntombi emithesile. Beza ii-sisters zakhe bazobona ekhaya. Anti siphuwa kaloku ngoku. Mama wayegcwelise indlu ngento zezikoloto. I-furniture shop zathatha yonke into ngoku. Sinala 4 room enezifesti ezincinci, yebo. Ezisakwamasipala ezingaka. Bathe xa befika bathi, "Yu, awude nangeke zashade kule ntombazana enjena, la kunuka i-poverty la. Ngempela nje angeke kuze kulunge, ngempela uzomosha imali zakhe." I listened to them. Wayomithisa enye intombazana, wayetshata. Umntana wayena 10 days. Imoto zomtshato zabe zigqitha esitratweni sam. Kutshatwa the father of my child. Firstborn yam. Andiva ndini? Ndasokola ndi-pregnant la mntana loyana. Ndandisebenza enye ibhutsha engapha kwi-station ekhaya kuSezone 7 ne. And then kunendaba ibiza i-Eton side. So i-Eton side kwakungekena ikhukhu ngonje masokugcwele nje. Kwakukhona i-factories zamabhunu. Khona iSlagpal like that, something like that. So eSlagpal apho ndandisebenza khona ndikwazi ukuthi ngeviki ndiyarhola ndisebenzela amanapkin nomntana. Umntana waba yi-carbon paper yala mfana. Ndawambophisa food maintenance. Wasapota lo mntana. Buyele ndafuna umsebenzi futhi ndasebenza kwi-insurance company. Ngo-1995 ndanantsika ndafumana umsebenzi e-Home Affairs. It was just a word of mouth way. eHome Affairs kufuneka abantu hayi ndagijima nami ndawufaka i-CV yam. Ndifake i-CV yam ngolwesingaphi, ngolwesine, ngolwesihlanu sabizwa for interview. Most of people babephana ngamabhunu. I was only one, the first black woman siyipha interview. The Monday morning ndathathwa, ndabizwa. 1 we-16 kundim umuntu omnyama namabhunu. Yandiva ukuthi 1995 after i-apartheid, iVereeniging was still under apartheid. And as Africans, and secular idla ka-Africans. Xa kubuliswa, more, we gaan goed aan jezelf, ja. Alles is net Afrikaans. We staan hier bent. A meeting and then a meeting address van Afrikaans. Mna ndivuyelwe nje uba ndisebenza kwa-government. Ndatrainwa kwa-government kwaba mnandi ndithi mncinanana njena ngomzimba. Ndakhumbula ndandinesitshile esasivulwa kuluhlolo nehempe nje irayithi. Ndithe kodwa ndinxibe ikwayi. Ndikhethe ezingaka ngathi zizawundiwisa. Ndafundiswa ngabelungu bapha unxiba isitiletho. Ndizithengela isitiletho ke ngoku. Bandifundisa ukuthi ngomude luapho. Monsieur stan. And it is monsieur yes. Kuthiwa isihlangu sami befana ndizivakala izinqa zam. Right. Hayi ke kumandi ke watsha. Watsha. Sendisifunele iflat ke ngoku ndihlala eflatini yam etown. Ndihlombe etown mjani. Yamamandi mani life. Till one day kufike le chap. Le chap ngiyase Zimbabwe. Hayi bebefika abantu yabona befika abantu.
mandi abanyatholayo undincede kakuhle imali ngena ekhapethini. He, kanti ikhona imali? Anti ndibona abelungu bamane besenza. He man, kanti ikhona imali ezingena sini? Kanti mbona ibratni. Oh, okay. Asimeso so eats. Then what so do? Did umuntu xa efuna into ethile banikhombisa. Hayi. That's my okay, xa uyi-quick service. Xa uyintontoni. Oh, okay. Kumandi. So yini beyibobolwa ngasesikhathi lesa? Ngela xesha kwakuyi-quick service, ngela xesha yi-re-entry visas. Andithi sasisebenza kwi-migration, where we deal with the immigration stuff, like extension of permits and then the work permits, study permits, and holiday visas and work visas. So umuntu xa ke ithole before ixesha angale-expectanga wenze ukuthi ibe fast, then uyakwazi ukuthi akuthiphe by then apho. Nomuntu ongaqualifyiyo xa menzela umshikashika uyakwazi ukuthipha. Right ke ngelo xesha ke sendicovered. Ndakwazi uba ne-extra money, and then I still take my money away to my mother because nguye besala nomntana lo tatakhe watshatwa emncinci. Okay, kwafika this chap ke ngoku, le chap yaseZimbabwe. Le chap xa ifika ive kuthiwa eVereeniging konzwa ama-exemption, they're exempting people abekudala befikile. That hayi ibisenziwa isenziwa loo nto leyo. Unantoni wena? Hayi andinanto. Uze ngantoni? I just came with a truck. What yo, ilife yami ibinzima man. Ntonto ndithi no man, let it be a story for another day. I'm still busy. Eze futhi the following day. Hayi man, amane explain ntonto ndimvele, but so handsome guy. I-English yakhe uyayibona wayeyirola. You know, sir, you know, saying the way I grew up was so bad. Very, very bad, because my mom never married my father and then got married to somebody else, and then I had to live a very bad life with my grandmother and my grandfather. I was suffering. You know, I used to use the house for the dogs to sleep there because they used to chase me, my aunts, inside the house. I slept there. Though I get dabon my man, esi story siyalinka mos nesami, uyayibona. And futhi mina ndilahlwe ngumuntu man. Wachata man, ndinomntana omncinci, understand? So and then ndakwata ngelo xesha ndo andinamntu. If lo muntu ndingamskima, uyayibona loo nto ndibone naye ngathi undingcwasile. Hayi ndamjonga, ndisendongclever. Hayi mane ndimtake out, take him out. Uhlala eJoburg, mina ndihlala eVereeniging. Hayi ndimane ndizimpha nemali yokabela abuyele emva ntonto. I've done it, you know, but I love you, I love you. I think I'm in love with you. And that's ukira chonga. You, daba iswekile ndamelta. You uyandithanda. And thina le English accent. Man, sendenze 1 + 1 ukuthi ne man. Umthatha lo. Lo uzahlala khona kum. Lo akazuchita. Akananda ukuhlala. Akana ID, akananto. Uzahlala ndizomowna lo muntu lo. Lento endifunayo. Akazundiheta. That was how I got married to my husband. I married my husband eZimbabwe. Azange athi kube nesenti, mina ndiyazi nesenti yakhe. I married him. Ndifuna ukumowna. I married him because I was longing for love. I thought I was gonna build a family with that man that will grow up together. Sibe nabantwana. Ndibe nale family ngazange ndaba nayo since ndingumntwana. You understand what I'm saying? This is what I was thinking. But yena bengayicingi loo nto leyo. Ndamtshata. Sendithenge iflat ke ngoku. Ndimtshate in-committee of property. I-committee of property kabani? Yam. I don't care. I'm so much in love. I was pregnant in 1995. Sike qala ke ngoku uyanxila uyathina uzanza iboss kaloku sike na ID ke ngoku. Wandichova ngomkhono webed. Ndana 8 months pregnant. Ndathola miscarriage. Xa ndithola miscarriage in Sasbella, he was nowhere to be found.
esibhedlela sathi simthini umntwana ndathi phophani lo mntwana. Ndaphuma ndahamba. It was over the weekend. Monday ndandisemsebenzini mna. Awuzangibophise. No, ndizambophisela nto ndiyamthanda. Mistake. You know, if you are drunken in love, you don't see that. I am doing what I'm doing now because ndifuna ukuthi omnye umntu omamele mna. But it happened to me. It is happening to me. I must do something. The mistake that I did, azange ndimbophise. Zange ndiripotele mntu. I lied osibhedlela ndathi hayi ndiwile. Yandiva ndini? Ndinechomi yam ngelo xesha. Endandithanda uconfide everything to her. Oh no, kwenzeka into ethile. Oh sorry chomi. Kwenzeka into ethile. Oh sorry chomi. Ngelo xesha siphi ke ngo sesithenge indlu eAcon Park in the suburb. We're the first black people ukuhlala kula suburb. Sayithenga. Nansa iflat isekhona le endayithenga qala inama student. Umyeni wami eyojola pha kulama student. Xa ufuna mazisa imali, hayi bathi uyasisexa. That's my husband. Yandiva ndini? Denze umshikashika wami ngelo xesha ukuba at least ndimenze ngathi uyaphangela so la sizokwazi ukuthola ntoni the second bond. Because le bengeke ndithola isubsidy kuyo, bendithola isubsidy phi kulapho kula flat ebendiyithengile. Wenza ezi zinto ke ngoku sendinomntanami ke ngoku unyana. After miscarriage 1997 ndamitha ndathola my son. So 2000 ndamitha futhi I was pregnant twins. Umyeni wami usasela, umyeni wami usandi abuse physically. Xa ke nxilile umyeni wami uba abuye endlini abe wild, akakhathela ukuthi isisu sami singaka or kwenza ntoni. Ndihlala ndilwile nomyeni wami amabhulu angaka. Here I always wear makeup because ndinama internal bleeding. Were forever here. Awasuka akho nto ndingayenzanga. The only thing that I was told they must drain this blood out of my skin. Umyeni wami will come home enxilile. Fanele ndiphangele and I'm pregnant. If ukutya kwakhe kuse microven, why is my food in a microven? Yandiva? Uzolwela lonto. Ndingathi andinamali. I had to be corrupt or my face mna. Ndenze corruption, ndenzela abantu amapasi, ndenzela abantu ama-ID, ndenzela abantu just ukuthi ndikhave costs zami endlini because the burden was too much. Ndihlala nomuntu ongasebenzi. Endamthatha ndamregisterisa eDamelin wenza i-IT. He was now an IT specialist who did not want to work. Enjoy my own money. Azange ndaba nekhaya mna apho ndahlala khona, but I wanted that for my kids. I didn't want my kids to grow up without their parents. I didn't want my children to grow up without a home just like me. Uskilava. Uyayibona loo nto le? The bunch of roses was sorry to me. Years gone by. Punching me. Just for no apparent reason sometimes. Why you heard the car coming? Why didn't you open the gate? The car that he drove, I bought it. I didn't know how to drive. But ndathumela yena ukuba makakwenza license aye driving school. This is as far as I went. I went through hell. Buying love for the sake of my kids up until one day. Andithi uyakhumbula ndixelela ukuthi ngelo xesha ndinale chomi yami. Yho. Bona unshapile mo. Bona unkenzeje mo. Bona uyenze imo. Le chomi yami inesaluni. Sonke nabantwana senza kuyinwele nomyeni wami wenza khona inwele kanti that was my husband mistress. We understand ukuthi whatever happens endlini nami ndimxelele yena wenza opposite. Uyayibona loo nto? Kuthi la ntombazana was a snake esinditya
kancinci simane sindiluma sinto njengempuku ikulume kuthi akho nto ayikho into engayazi eyenzeka endlini nam. Ayikho into oyengayazi eyenzeka kum, but she chose to betray me with my husband. At least yazi into eshotayo, why wayengandixeleli uba man, mna nawe sishera indoda eyi-one. Mna ndicima ngaba kwakuzawuba bhetele for wayenze njalo, you understand? Than keeping quiet. Wayethi xa in-adversary wayesamotlwelile. Wasebenza mos, wayesamotlwelile. Ndino ukuthi laa ndoda yathi xa ndiyeka ukuze ndibathole, caught them red-handed belelene bobabini ukuze ndikholwe, because people used to tell me I used not to believe anyone. Even my helpers used to confide with me and I said, you know, Ausi, do you trust your friend? And then I will end it up chasing them. Ndithi bathanda indaba. Ichomi yam ayisoze ithandane nendoda yam. Do you understand what I'm saying? That was the time I drew a line with a friend. I don't like a friend. I do not have a friend anymore because I don't trust anybody. She betrayed me. I don't know what I've done to her for her to hate me this much. I wish she can come out there and tell me, Mandisa, you did this. A person that I used to tell her everything that happens in my house. My children used to do their hair there. I was doing my hair. My son was cutting my hair, his hair there. My husband, everybody. They used to call her auntie. My children. Everybody in Vereeniging used to know that she is her friend. Go to Vereeniging now and ask anybody, that woman who was working at Home Affairs, what happened? Before you said that woman who was working at Home Affairs, they'll say, oh, alankelwa monna ke mokgotsi. That was what made me to leave Vereeniging. Because every corner, nasebetsa Home Affairs, monna enkelwa ke mokgotsi wa hae bilane mokgotsi wa ntse dula ntlong e le ona jwale. After I caught them with my friend and in the act, and I had to leave him, I left him, and he was so too much abusive now, worse now, because, hey, why you take this thing so seriously? What, you cannot leave me because I know what you do. You are corrupted, Home Affairs, I'll make you arrested, I'll do what, they're threatening me, you understand? Eventually, I left everything in the house. Like, I did not even take a spoon. My house was finished, actually, fully finished. I left everything, and then I went back to the flat. I asked those ladies that were not paying rent, they must just excuse me, I'm going back to the flat, and then I start afresh. And I was still working. I said, okay, I left with everything, so you don't need to come back to me here. Just took my children. Then I employ somebody else to take off my children, and I keep on working. So we continued staying there on his own, and then I was staying with my kids until one day the police came at Home Affairs with the evidence that him and my friend gave to the police, and then I was arrested. What evidence was that? IDs, passport, fingerprint pad. It was like a small Home Affairs that I was having, and then my husband used to know where I hide those things, but he had the audacity of showing this woman, and then they gave all the evidence to the police. I got arrested. That was 2005. That was the end of me at Home Affairs, because I had to resign. Because if I didn't resign internally, and then it was going to cause problem for me to forfeit my pension. And I tried for a year. While I was trialing my husband filed for divorce. He got the custody of my children whilst I was incarcerated. Yeah, so they had to pick me up from the prison, and I went to court for divorce case, and then you won the case.
in the custody of my kids. They were under his custody. He took my friend to our house.